Tere! Olen TIP-s World Exchange'i tegevjuht. Iga päev registreerub 500 liiget ja see on platvorm, mis väljastab valuutat ühe fotoga. On ime, et nii palju inimesi jootraha platvormile koguneb. Kas tead veeb kolmas? See on maailm, mille jaoks Google saab üle maailma avaldatud fotode autoriõigused on Google'isse üles laadinud. Surnud inimeste fotode omanik ei ole Google'i platvorm. Kui inimesed üle maailma postitavad YouTube'i või blogidesse. See on tulusari, milleks Google ja YouTube valmistuvad. Nüüd on isegi üksikisikud teie mobiiltelefonis raha printita platvormi ärisaatega välja anda ja omata vihjeid platvormile üles laaditud fotodega ning nagu Google. Saate oma fotodele igakuiseid autoriõigusi. Olen maailma jaoks valmistuva vihje platvormi esindaja tulevikust olen näpunäitete platvormi esindaja, kes valmistub tuleviku maailmaks. Värbame teie riigis mündiäri, kui soovite saada platvormi ametlikuks töötajaks, saatke mulle e-kiri vihjeid. Globaalsetele töötajatele on tagatud kõrge palk. Töötage üle maailmses ettevõttes. Palun saatke mulle e-kiri, sa saad rikkaks, kas sa usud Jumalasse. Siis on tänane video sõnum Jumalalt, mis teeb sind rikkaks. Minu eelmine elu oli Abraham. Ma ennustan iga suuremat sündmust. Mis maailmas juhtub? Toon teile sõnumi Jumalalt, mis võib teid rikkaks teha. Olen praegu finantsekspert, TIPS platformi tegevjuht ja TIPS Coin Foundationi tegevjuht. Tema eelmine elu oli aga Abraham. Kõigi maailma jumalate ühine nimetaja on armastus. Kogu minu teave on avalik kogu sotsiaalmeedias ja YouTube'is. Teil on vetanud, et olete minuga kohtunud. TIPS Exchange'i käivitamise eeldatav tulumäär on 1000%. Sihtmärk on diamünd. Diamünd on seotud TIPS World Exchange'i enda TIPS mündiga. See on brändistrateegia. Mille eesmärk on pakkuda teemantmünde madalaima hinnaga, et tähistada tipsi maailmapöörsi käivitamist. See on turundusstrateegia TIPS World Exchange'i reklaamimiseks. Ennustates minimaalset tootlust 1000%. TIPS Exchange laieneb oluliselt nagu Binance. Osta võimalikult palju teemante. Teie rikkus kasvab 10-kordseks. Minu eelmine elu Abraham saatab mulle sõnumi Jumalalt. Kas teate ühtset maailmavaluutat, mida kõik maailmas kasutavad? Üks maailmavaluuda on väärt $7200. See tõuseb 30 000% $150 2025. aastal ja $436 pärast 2026. aastat. See tõuseb 87 000%. Selle mündi nimes olevate tähtnumbriliste märkite summa on 10. Ka TIA mündifondil on palju selliseid münde. Seetõttu hüppab ka meie münd. Ostke $1000 ka TIA münde, sündisin korealasena ja levitasin armastuse ja õnne sõnumit Jumala ilmutuse kaudu. Minu korea nimi on Chakwan Seong. Kas sa usud Jumalasse? Jumala, kellesse usute, Jeesuse, Allahi, Buddha, Sakyamuni ja kõigi maailma jumalate ühine nimetaja on armastus. Viimase 20 aasta jooksul olen oma unenägudes kohanud Buddhat, Jeesust ja Jumalat. Jumalalt ja taevast saadud ilmutuse kaudu pakun iga päev tasuta toitlustust 500 näljasele inimesele. Minu unistuste lugu ja tasuta söögilugu ilmusid YouTube'is umbes 300 romaanis. Mind ristiti Roomas Vatikaanis ja kuulsin Jumala häält taevast ja taevast. Ma nägin taevas maailma valuuda 100 miljoni vonni münti. Ma lõin platvormi diamündite tasuta kaevandamiseks, et luua maailm, mida Jumal soovib,
ja nyt investeerisin oma varandusse tasuta. Milleks on maailm, mille ma lõin nälgivatele ja magavatele inimestele üle maailma tänavatel ilma dollarita päevas? Korealaste poolt tasuta kaevandatud diacoin liideti hiljem tipscoiniga. Muudeti ülemaailmseks kaubamärgiks ja kandi tippmüntiteks. Inimesed üle kogu maailma kaevandavad tipscoini tasuta. Tegemist on aga väärtusliku mündiga, mille kaevandamise eest maksavad korealased $200 kuus. Tia mündi börs, kus korealased on 10 aastat tasuta kaevandanud, on Tiki Finex. Pärast noteerimist tõusis see 1 200 000% $0.01 $80 ja praegune madalaim hind on $0.0001. Madalaim alumine hind 80 miljonit mündiga peagi. Vaata diamündi graafikud, kui see purustab tehnilise analüüsi kõrge hinna. $100 kuni $20 miljonit sa oled imekangelane. Unista imest. Tipsi platvormi diamündid on juba kätte saadud. Ostes sihtasutuselt 99% ringlevast varust. Taastamata kauplemismaht moodustab vaid 1% kogu kauplemismahust. Sihtasutus on ostnud kõik 99% ringlevast varust ja pakub teile võimalust seda rikkaks teha. $0.0001 on madalaim hind, mis ei saa enam langeda. Madalaim hind 80 miljonit münti ei ole teie elus lihtne scamcoins on ma printin valget paperit, ei tööta ja mul pole kontaktandmeid. Olen näpunäitede mündifondi esindaja. Petumündid ei tööta ja neil pole kontaktandmeid, kuid me oleme aktiivsed sotsiaalmeedias, nagu YouTube, Twitter, Jumala abi. Uskuge ja järgige minu sõnu minu lubadused. Otsige üles välispõrsi ostke Digifinexi börsil KDIA münde madalaima hinnaga. Kui sa tõesti tahad rikkaks saada, pidage meeles minu lugu. Tia mündil on madalaim hind. Sul võib olla palju jootraha, kui ostate koguseid väga madala hinnaga ja vahetate need jootrahaga mündide vastu. TIPSI platvorm loodi selleks, et ehitada üles ülemaailmne sotsiaalmeedia võrgustik, et aitata kõiki kaku, Aasia vaeseid inimesi, kes on näljased ega saa endale lubata dollaritki päevas süüa. TIPSVEP3.com jagab loomulikult osa kogu teenitud kasumist erinevatele osalejatele. Elon Muski omandatud 200 miljoni Twitteri abonendi tulevane väärtus on $2500 aktsia kohta. Nõuanded, kui see ulatub nagu Twitter, olete iga päev $2500 omanik. Nõuanded, kui TIPSI suurus on sama, nagu TWI, on see teie oma, olenemata riigist, ühel platvormil. Tipsi platvorm on maailm, mille te usute, et Jumal tahab luua. Saidil TIPSVEP3.com saavad inimesed üle maailma teenida raha iga päev ühe fotoga. Kui teil pole bitcoini, looge oma valuuta saidil tipsweb3.com. TIPS on platvorm, mis on loodud selleks, et luua maailm, kus kõik vaesed inimesed üle maailma, sealhulgas need kaku, Aasia ja Aafrika inimesed, kes rahapuuduse tõttu ei saa 3 korda päevas süüa, saavad elata õnnelikult. Isik, kes lõi tipsweb3.com, on korealane Chagwan Seong. Ta kasutas oma isiklikke vahendid, et luua tipsweb3.com ja luua maailm, mida Jumal tahab, on armastus. Armastus võib maailma muuta. Tips lõi ainsa võimaluse pääseda vaesuse kaitikutest. Ta annab lootust neile, kes ei saa süüa ilma $1 päevas ja neile, kes on kotutud ja elavad telgites. Saidil tipsweb3.com valmistuda uueks maailmaks. Printige oma telefonist raha ja tehke see endale. Tipsweb3.com on Jumal Abrahami loodud ettevõte,
mis toob kasu selle kasutajatele. Levitage armastust. See on Jumala tahe. Saage rikkaks.